Раштавӑн 27-мӗшӗнче пирӗн республикӑри 10 ача Раҫҫейӗн пин сасӑллӑ хорӗпе пӗрле Мускаври Кремльте юрларӗ. Куракансен йышӗнче ҫӗршыв президенчӗ Владимир Путин та пулчӗ. Шӗкӗр хулара пулнӑ ҫамрӑк артистсемпе паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев тӗл пулчӗ. Кунта пуҫтарӑннӑ шӑпчӑк сасӑллӑ пултаруллӑ ачасем Шупашкарти Филипп Лукин ячӗллӗ 5-мӗш музыка шкулӗнче вӗренеҫҫӗ. Вӗсем пурте Соловушки хора ҫӳреҫҫӗ. Хӑйсен пултарулӑхӗпе час-часах республикӑра пурӑнакансене те, ун тулашӗнче тӗпленнӗ ҫынсене те савӑнтараҫҫӗ. Мускаври Кремль сцени ҫинче вара 78 регионтан килнӗ 500 ачаллӑ хорта юрлама тӳр килнӗ вӗсен. Петь в хоре – это… Хорта юрласси вӑл питӗ пысӑк яваплӑх. Кремльти сцена ҫинче тӑнине вара эпӗ нихӑҫан та манмастӑп. Ман пӑлханнипе малтанах алӑсем те хытса ларчӗҫ. Анчах та ку самантлӑха ҫеҫ. Юрлама пуҫласан пӗтӗм чун уҫӑлса кайрӗ. Эпӗ чӑннипех те савӑнтӑм. Асӑннӑ коллектив 20 ҫул каялла йӗркеленнӗ. Мӗнле кӑна конкурссемпе фестивальсене ҫитсе курман пуль вӗсем. Калӑпӑр, Сочире иртнӗ Олимпиада вӗҫленнӗ уява та Соловушка ушкӑна ҫӳрекенсем хутшӑннӑ. Республика Пуҫлӑхӗ ҫамрӑксемпе мухтаннине палӑртрӗ. Эсир чӑннипех те тӗслӗх вырӑнӗнче терӗ вӑл. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Татьяна Леонтьева, Александр Петров.